Grupo de Investigación Ginantin. La velación de la cruz. Cruz velakuyqa iñiy Qusqu llaqtapitaq ruwakun sapa watata, kaqllataq Perú suyu anti llaqtakunapipas. Ruwakun mayo killa qallariymanta 15 p'unchawninkama. Lluy iñiqkunataq mañakunku chay kinsantin tutantinta. Paqarimuyninqa yaqa 300 as wata hinañan, hinaspapas chay raymipin qhawarikun lluy llaqtakunapa kawsayninku chaqrunakusqata. Kay p'unchaykunapi purispa llaqta qaylla urqukunata qhawarikuqtinqa rikukunmanmi haqay Cristopa wañusqan chakata unancha, muyuriqninpi k'anchaykuna, velakuna, siriokunapuwanmi kanku, sapanka iñiqkunapa churamusqanku, huchanku pampachasqa kananpaq. Iñiy raymi ruwakunanpaqqa markapa wasimasinkunan, wayllar ayllu utaq huk institución ñawpaqtapuniña wakichinku, chaypaq akllarinku huk mayordomo utaq carguyuq, sapa wata raymichakuy tukukuyta. Cruz velakuyqa mayo killapa iskay kaq p'unchawninta qallarin, chaypaqtaq ruwakun huk altar, kikin llaqtaq takiynintapuni takikun, iñiy takita utaq wayñuta. Kunan p'unchawkunaqa orquestakunata ima contratamunku, chaymantataq fuegos artificialesta k'anchachimunku pawqar pawqartaraq. Hatun p'unchawninqa mayo killapa 15 p'unchawnintan, chay p'unchawyari temploman chakatakunata apanku misachinankupaq iñiqkuna, tusuqkunapa ch'aqwaynin chawpipi. Qusqu llaqtapiqa askha chakatakunan tarikun kawsay willakuyniyuqkama, San Franciscopi tarikuqkuna, Recoletapi, llaqta runapa yuyayninpi riqsisqa kacharpariq hina. Kay k'itipis iskay wayna rimanaykusqaku, mayqinsi ñawpaqta wañukapunman chayqa chay kaqsi wañuy pachamanta kutimuspa imaynas kasqa chayta willananpaq. Hinaspapas ninku ñawpaqtaqa chawpi kaq k'ikllupis karan huk chakata, Catedralpa, Santo Domingo templopa, Sarumillapi, Independenciapi, Titiqaqapi, Inkapa huk wakanmi, Puma Muqupi, Alboninapi, huk chiqaskunapipuwan. Ahora escucha cada sección del texto con su respectiva traducción en español. La velación de la cruz es una celebración tradicional de carácter religioso que se realiza cada año en el Cusco, al igual que en los pueblos del Ande peruano. Cruz velakuyqa iñiy raymipuni, Qusqu llaqtapitaq ruwakun sapa watata, kaqllataq Perú suyu anti llaqtakunapipas. La misma se inicia el primer día de mayo y continúa el 2 y 3 con vigilias y oraciones de miles de feligreses. Ruwakun mayo killa qallariymanta 15 p'unchawninkama, lluy iñiqkunataq mañakunku chay kinsantin tutantinta. Su origen se remonta a las primeras décadas del siglo XVIII y es una de las celebraciones en las que se evidencia el sincretismo cultural de los pueblos. Paqarimuyninqa yaqa 300 as wata hinañan, hinaspapas chay raymipin qhawarikun lluy llaqtakunapa kawsayninku chaqrunakusqata. Cuando uno recorre la ciudad en estos días y observa los cerros aledaños, puede divisar luces a lo lejos que rodean el madero representativo en el que Cristo murió, son velas y cirios que cada uno de los devotos colocó para redimir sus pecados. Kay p'unchaykunapi purispa llaqta qaylla urqukunata qhawarikuqtinqa rikukunmanmi haqay Cristopa wañusqan chakata unancha, muyuriqninpi k'anchaykuna, velakuna, siriokunapuwanmi kanku, sapanka iñiqkunapa churamusqanku, huchanku pampachasqa kananpaq. Para la celebración de la fiesta religiosa, los vecinos de un barrio, comunidad campesina o una institución, se organizan con anticipación, para ello se designa a un mayordomo o carguyok, cada año después de la fiesta. Iñiy raymi ruwakunanpaqqa markapa wasimasinkunan, wayllar ayllu utaq huk institución Ñawpaqtapuniña wakichinku, chaypaq akllarinku huk mayordomo utaq carguyuq sapa wata raymichakuy tukukuyta. La velada de la cruz se inicia el 2 de mayo, para lo que se arma un altar, se toca música típica, principalmente sacra o huaynos. Cruz velakuyqa mayo killapa iskay kaq p'unchawninta qallarin, chaypaqtaq ruwakun huk altar, kikin llaqtaq takiynintapuni takikun, iñiy takita utaq wayñuta. Y hoy en día, se contratan hasta orquestas y prenden fuegos artificiales para darle luz y color. Kunan p'unchawkunaqa orquestakunata ima contratamunku, chaymantataq fuegos artificialesta k'anchachimunku pawqar pawqartaraq. El día central es el 3 de mayo, oportunidad en la que las cruces son llevadas a los templos por los devotos para la misa central, en medio de una cuadrilla bulliciosa de danzarines. Hatun p'unchawninqa mayo killapa kinsa p'unchawnintan, chay p'unchawyari temploman chakatakunata apanku misachinankupaq iñiqkuna, tusuqkunapa ch'aqwaynin chawpipi. En Cusco existen varias cruces con historias, las mismas que se hallan en San Francisco, la de la Recoleta, conocida en el imaginario popular como el de la despedida, por haber sido un lugar donde dos jóvenes juraron que el primero que dejaría de existir regresaría del más allá para contar qué había después de la muerte en este mundo. Qusqu llaqtapiqa askha chakatakunan tarikun kawsay willakuyniyuqkama, San Franciscopi tarikuqkuna, Recoletapi, llaqta runapa yuyayninpi riqsisqa kacharpariq hina, kay k'itipis iskay wayna rimanaykusqaku, mayqinsi ñawpaqta wañukapunman chayqa chay kaqsi wañuy pachamanta kutimuspa imaynas kasqa chayta willananpaq. También, se indica que antes existía la cruz en la calle del medio, la de la catedral, la del templo de Santo Domingo, Zarumilla, Independencia, la de Tetecaca, en una vaca inca, la de Pumamoco, la de Almudena, y otros. Hinaspapas ninku ñawpaqtaqa chawpi kaq k'ikllupis karan huk chakata, catedralpa, Santo Domingo templopa, Zarumillapi, Independenciapi, Titiqaqapi, Inkapa huk wakanmi, Pumamoqopi, Almudenapi, huk chiqaskunapipuwan. Vocabulario clave. Marka. Barrio. Wayllar ayllu. Comunidad campesina. Iñiqkuna. Feligreses. Wakichiy. Organizar. Paqariynin. Origen. Tusuqkuna. Danzantes. Kawsay willakuy. Historia. Chakata. Cruz. Hap'ichiy. Prender. Nina. Fuego. Vocabulario suplementario. K'ikllu. Calle. Apaykunku. Procesión. Ñawpaqtaqa. Primeramente. T'ikakuna. Flores. Huchanchakuy. Arrepentirse. Mikhuna. Comida. Kusi. Alegría. Waturikamuqkuna. Visitantes. Tusuqkunapa p'achan. Vestimenta. Pukllaykuna. Diversiones. Imayna qhatuqkuna. Vendedores. Qhawapakuqkuna. Espectadores.